Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз. Ӕввахс рӕстӕджы та нӕ республикӕйы нысан кӕндзыстӕм ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн бон. Ныридӕгӕн райдыдтой гениалон поэты номыл мадзӕлттӕ, сӕ иу уыд ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъолайы. Ӕрыввахс кӕны ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Леуаны фырт Къостайы райгуырӕн бон. Традицион систы уыцы бонмӕ алыхуызон мадзӕлттӕ уадзын. Иу ахӕм мадзал уагъд ӕрцыд ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъолайы дӕр. Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕнӕг ӕхсӕзӕм скъола ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Бесаты Лали ауагъта мастер-класс Хетӕгкаты Леуаны фырт Къостайы сфӕлдыстады фӕдыл. Мӕнӕн тынг ӕхсызгон у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алы скъолатӕй нӕм кӕй ӕрбацыдысты. Мӕ мӕ фӕнды, мӕнӕн уыцы мадзӕлттӕ, мастер-класстӕ, уроктӕ суой традицитӕ, цӕмӕй кӕрӕдзимӕ уазӕгуатӕ цӕуӕм, кӕрӕдзи йӕ алы адӕймаг дӕр, алы ахуыргӕнӕг дӕр цыфӕнды урокӕй дӕр, мадзалӕй дӕр райсдзӕн йӕхицӕн иу цыдӕр хорздзинад, иу-дыууӕ уыцала. Мӕ уыцы хорздзинӕдтӕ адӕймаг куы баиу кӕна ахуыргӕнӕг, уӕд ын исты рахъаздзӕн йӕ дарддӕры куыстӕн. Ӕмӕ уыцы дарддӕры куыстмӕ мах ӕмбӕлстон ахуырдзаутимӕ. Ахуыргӕнӕг уал фыццаджыдӕр ӕрдзырдта Къостайы цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл, фӕлӕ йе ргом фылдӕр аздӕхта Къоста куыд нывгӕнӕг, ахӕм темӕмӕ. Алчидӕр ӕй зоны, Къостайӕн чысылӕй фӕстӕмӕ йӕ царды бонтӕ кӕй уыдысты зын ӕмӕ уӕззау. Уымӕ гӕсгӕ йӕ нывты дӕр фенӕн ис ирон адӕмы уӕззау цард. Фыццаг ныв скодта мӕнӕ хай Къоста. Боцны равдыста Къоста, куыд ӕмдзӕвгӕтӕ сӕ куыд ӕвдыста ӕмӕ сӕ радзырдты куыд ӕвдыста. Нывты дӕр афтӕ ӕвдыста, ӕддейӕ сӕм куы бакӕсӕм ӕмӕ дын ӕй куы ничи радзура, уӕддӕр ӕй базондзынӕ, хай у тынг мӕгуыр сывӕллӕтты ныв. Нывы махӕн гыццыл лӕппуйы уӕззау дзӕбуг систа, йӕ фарсмӕ цуанон, иннӕ дӕр ӕм кӕсы мӕ сӕтты дуртӕ. Цъӕл сӕ кӕны. Йӕ фарсмӕ та хызын, мын ам бӕласыл ауыгъд ис хызын. Ме хызын тӕбӕкк у, куыд уӕм кӕсы, цӕмӕн у тӕбӕкк? Хӕринагӕй йын идзог у? Нӕ, ӕвӕццӕгӕн ын дзиу-дзулы къӕбӕр ис. Къоста ӕгӕрон уарзта сывӕллӕтты, уымӕн ӕвдисӕн сты йе мдзӕвгӕтӕ, кӕцытӕ ахуыр кӕнын райдайӕм сывӕллӕтты цӕхӕрадонӕй фӕстӕмӕ. Мастер-классы темӕ уыд ӕмдзӕвгӕ уасӕг. Ахуыргӕнӕг лӕмбынӕгӕй райхӕлдта ӕмдзӕвгӕйы мидис, скодта йын бӕлвырд анализ. Ӕрдзырдта, зӕгъгӕ, сывӕллӕттӕн алы ӕрмӕг дӕр ӕмбарын кӕнын хъӕуы хъазгӕ ӕмхасӕнтӕй, цӕмӕй сӕм ӕвзарын кӕна цымыдис. Ахуыргӕнӕг ӕнгом бакуыста мадзалы хайадисджытимӕ мастер-класс рауад цымыдисон. Алы ахуыргӕнӕг дӕр дзы йӕхицӕн райста цыдӕр зонындзинӕдтӕ. Дӕр ирон ахуыргӕнджытӕ октябры мӕйы Къостайы райгуырӕн бонмӕ тынг стыр цымыдисӕй фӕцӕттӕ кӕнӕм сывӕллӕтты. Фӕлӕ мӕнӕ ирын цы мастер-класс ауагъта, уымӕй райстам стыр ӕхцондзинад. Уый тыххӕй мӕ тынг лӕмбынӕгӕй фӕдзырдта йӕ царды хабӕрттыл. Иуыл тынгдӕр та нӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис йӕ презентаци, кӕцы сарӕзта йӕ нывтӕ. Йӕ нывтыл ын тынг лӕмбынӕг фӕдзырдта, фӕлӕ иуыл хуыздӕр та уыдис, йӕ ӕмдзӕвгӕтӕй афтӕ лӕмбынӕг кӕй ракалдта, ӕви. Ендзыз мӕнӕ уасӕг, дам, райсомраджы цӕмӕн ныууасы, мадам афтӕ цӕмӕ цӕуы цыдӕртӕ. Хӕудон здӕро цӕудзӕн бацӕмӕ сывӕллӕттӕн расурдзынӕн Лалиаковы чызг нымад цӕуы нӕ скъолайы иуыл хуыздӕр ахуыргӕнджыты рӕнхъы ис. Ӕмӕ йын мӕ зӕрдӕ зӕгъы ноджыдӕр бирӕ ӕнтыстытӕ. Куыд адӕймаг, афтӕ дӕр у тынг хорз адӕймаг. Куыд ахуыргӕнӕг, афтӕ дӕр, куыд ныййарӕг, афтӕ дӕр. Ӕмӕ мын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй йын уа ноджы бирӕ ӕнтыстытӕ, бирӕ азты ма фӕкуса не скъолайы ӕмӕ дзы исӕм мах дӕр бирӕ хорздзинӕдтӕ йӕ куыстӕй. Ахӕм мадзӕлттӕ хъазысты уымӕн, ӕмӕ дзы алы ахуыргӕнӕг дӕр йӕхицӕн зонд зонынӕн ӕнӕмӕнгӕй райсдзӕн цӕвиттон. Ӕмӕ канд ахуыргӕнджытӕ нӕ, фӕлӕ ахуырдзаутӕ дӕр бындуронӕй бамбардзысты ӕрмӕджы мидис. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Математикӕ йӕ уарзондӕр предмет кӕмӕн у, уыцы ахуырдзаутӕ ӕнӕзивӕгӕй тындзынц се скъоламӕ. Кӕд нӕ республикӕйы хӕрз ӕрӕджы бакодтой ацы скъола, уӕддӕр хӕрзцыбыр ӕмгъуыдмӕ йӕ ахуырдзаутӕн ӕнтыстытӕ фӕбӕрӕг сты. Темӕ дарддӕр кӕны Биазырты Стелла. 46 плюс 8. Плюс 8 куда разаманна? У нас кто у восьмерки друг? Два. Двойку. Мы делаем плюс 10 по большим друзьям, а минус 2 по маленьким. Как мы делаем минус 2? Вот так. Менталон арифметикӕйы скъолайы куыст цӕуы ӕппӕт гуырахстӕй. Скъолайы ис 15 къорды, ахуыр дзы кӕны 100 сывӕллоны онг. Нӕй сӕм къорд фӕуазӕг иууыл чысылдӕр къорды сывӕллӕттӕм, уыдон кӕд мӕйӕ фылдӕр нӕ ахуыр кӕнынц, уӕддӕр сын уымӕ нӕкӕсгӕ ис ӕнтыстытӕ. Ацы къордмӕ цы сывӕллӕттӕ цӕуы, уыдоныл цӕуы фӕндзгай, ӕхсӕзгай азтӕ. Дыууӕ, ӕртӕ ӕмӕ уымӕй уӕлӕмӕ нымӕцонтӕ анымайынц цӕстыфӕныкъуылдмӕ. 8 минус 3. 1. Был какой знак? Минус 1. Минус 1 еще делайте. И плюс 3. Ответ. Георгий и Анна молодцы. Менталон арифметикӕйы скъолайы фыццаджыдӕр ахуыр кӕнынц тагъд ӕмӕ раст нымайын, афтӕ хуыйнӕг абакусы фӕрцы. Уый фыццаджыдӕр хорзырдӕм ӕндавы сывӕллоны интеллект ӕмӕ логикӕйы размӕцыдыл, банысан кодта скъолайы администратор ӕмӕ ахуыргӕнӕг Гӕбӕраты Мадинӕ. У нас очень прекрасные дети, очень одаренные дети. Когда мы только начали работать, я приходила домой и была очень горда за свой народ и за детей, которые у нас есть. Нет таких детей, которые бы не справились. У нас очень одаренные дети, очень умные дети. Есть дети, которые чуть ленятся иногда. А так нет детей, которые бы не справились. В каждой группе не больше 12 человек. 15 на 12. Ну, есть группы, где у нас по 7, по 8, но не больше 12 человек. До каждого ребенка мы дошли, объяснили, чтобы ни один ребенок не остался без внимания, чтобы он все понял. Менталон арифметикӕйы скъола кусы Цхинвалы ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъолайы. Уроктӕ сын вӕййы сабат ӕмӕ хуыцаубоны. Ахуыргӕнджытӕ аразынц ӕппӕт дӕр, цӕмӕй сывӕллӕттӕ бацымыдис кӕной предметмӕ. У нас во время урока разнообразные задания. Конечно, мы же проверяем, как поработал ребенок дома. Для этого у нас есть специальные листочки на слух, мы им диктуем примеры по формулам, которые были заданы на дом, и проверяем готовность к дальнейшей работе ребенка. Далее у нас идут визуальные, они решают в своих книжках. Идут у нас скоропись, развитие скорописи, чтобы ребенок во время соревнований был готов писать быстро и не терялся как бы. За эти 2 часа у нас, как я говорила, у нас разнообразные задания. Ребенок даже не успевает посчитать, как быстро время пролетает у нас, да, как бы. Уровней у нас 7 основных. Сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг дӕр райзӕрдийӕ цӕуынц уроктӕм. Менталон арифметикӕ сын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕххуыс кӕны скъолайы дӕр. Мне здесь нравится, потому что мы лучше будем знать математику. Примеры, скоропись. Ардӕм ӕрбакодта мӕ фыд. Мӕ мӕхи зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыди. Ма рамбылдтон золотой абакус ӕмӕ белый ручка. Ам ахуыр кӕнӕм примертӕ, скоропись, примеры на слух. Иууыл тынгдӕр мӕ зӕрдӕмӕ сӕ ментальная арифметика. Ӕз тынг уарзын ментальный скъоламӕ сӕм тыххӕй ӕмӕ мын ӕххуыс кӕны нымайын тагъддӕр. Уый мын ноджы ӕххуыс кӕны ме скъолайы уроктимӕ, цӕмӕй мӕ наизустьтӕ тагъддӕр ахуыр кӕнон. Менталон арифметикӕйы скъолайы ахуырдзаутӕ хайад райсынц алыхуызон конкурсты ӕмӕ сын вӕййы ӕнтыстытӕ, банысан кодта Гӕбӕраты Мадинӕ. На сегодняшний день у нас, значит, в феврале наши детки побывали уже в Москве. Привезли нам 2 первых места, 1 второе место. Мы очень гордимся ими. Мы с августа поработали не так много, чтобы в феврале уже такие достижения у нас были. Мы хотели летом, ну, нам помешал вот этот карантин, летом должны были организовать наш этот северокавказский чемпионат. Все детки бы наши поехали туда, но сейчас чуть-чуть задерживаемся из-за вот этих обстоятельств. Менталон арифметикӕйы скъолайы ма сӕ ахуыр кӕнынц растфыссын ӕмӕ тагъд кӕсын дӕр. Ацы къордтӕм сӕ бон ӕрбацӕуын у ахуырдзаутӕн дыккӕгӕм къласӕй уӕлӕмӕ. Менталон арифметикӕйы скъола нӕ республикӕйы кусы иу аз ӕмӕ сын ис хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Дарддӕр сӕ фӕндты ис ӕндӕр егъаудӕр бынатмӕ ахизын, цӕмӕй сӕм ноджы фылдӕр сывӕллӕттӕ цӕуа. Бязырты Стелла, Гасситы Арсен, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Куыстуарзаг адӕймагӕн йӕ куысты дӕр вӕййы хорз фӕстиуджытӕ. Уый та йӕхи цӕвиттоныл равдыста Ерцъойаг Тедеты Сурен. Уый райста картофы хъӕздыг тыллӕг. 35 тоннон картофы тыллӕг райста ацы аз куыстуарзаг ӕмӕ фӕллойгӕнӕг адӕймаг Дзауы районы Эрцъойы хъӕуы цӕрӕг Тедеты Сурен. Уый уалдзӕджы байтыдта 5 тонны бӕрц дыууӕ хуыз картофы мыггаг. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ зоной зӕххы куысты сусӕгдзинӕдтӕ, цы бынаты цы халсар хуыздӕр ӕрзайдзӕн, цы афон сӕ хъӕуы садзын ӕмӕ бакусын ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ацы аз цы тыллӕг райста, уымӕй у райгонд. Кӕцыдӕр бынӕтты хуыздӕр ӕнхъӕл уыд, фӕлӕ йын бӕрӕг аххосӕгтӕм гӕсгӕ куыд ӕнхъӕл уыд, бынтон афтӕ не рзад. Сур картофият خودش بانتیا که وایتای خودش ودم بیگه در کنه کارتوفیا نگ وایت ده ورز خوش زخ قوم سور زخ ولی قبضان همه دیگه نوس به واد کتونیم نگه که قوم وایتاین آی داخت تو خیمه ما تابلو کت منیشی Ой, иуылдӕр тухимӕ мотоблокӕй куыст ӕрсидысты. Ацы аз Сурен байтыдта иу гектар ӕмӕ ӕрдӕг, ӕмӕ цӕмӕй уыцы тыллӕг сиса, уый тыххӕй баххуырсы адӕмы. Иу адӕймаг дӕс голлаг картоф куы ртымбыл кӕны, уӕд ын дзы иу голлаг та ратты йӕхицӕн. Фӕлӕ нын йӕхӕдӕг куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ уӕй кӕнынӕн алы картоф нӕ бӕззы. Куыд нын загътой, афтӕмӕй фыццаджыдӕр уал тымбыл кӕнын хъӕуы ставд ӕмӕ сыгъдӕг картоф. Уый ацӕудзӕн уӕй кӕнынмӕ. Уый фӕстӕ та хицӕн ведрайы тымбыл кӕндзыстӕм цъӕх ӕмӕ лыстӕг картоф. Уыдон та ацӕудзысты фидӕнмӕ тауинагӕн. Тедеты Сурен картофы куыст кӕны ныр 4 азы дӕргъы. Ис ын йӕхи иудадзыг ӕлхӕнджытӕ дӕр. Тедейы фырт куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ нӕ хъавы йе ркӕнгӕ тыллӕг зынаргъӕй уӕй кӕнынмӕ. Мӕнӕ буша четыре шавнер мон народту не объявление. Мӕ куыддӕр родтон объявление, афтӕ ӕз зынаргъ нӕ кӕнын. Картоф кӕнын, местный картоф 50 рублей. Ӕз ӕй 36 35 ма отченгӕнӕн, ноджы 300 дӕр кӕнын, 300 дӕр рожу. Хуым бакӕнынӕй райдайгӕ суанг фӕззӕджы картофы тыллӕг сисыны онг цыдӕриддӕр куыстытӕ бакӕнын фӕхъӕуы, уыдон Сурен иуылдӕр фӕкусы къухӕй. Дарддӕр дӕр ӕм ис бирӕ пълӕнттӕ, фӕнды йӕ ноджы фылдӕр зӕххытӕ бакусын, фӕлӕ йӕ уый тыххӕй та хъӕуы сӕрмагонд техникӕ. Ерынтӕккӕ фӕнды, цӕмӕй иу 10 гектар бакӕнон. Мӕ мӕм техниконӕй мӕ ерын куы нӕ бакӕной, уӕд уалдзӕджы картоф нӕ байтаудзынӕ. Ернӕ куы бакӕнӕм, уӕд йӕ уидаг амӕлын байдаа. Стӕй уалдзӕгӕнӕгӕй бакӕ, мӕ иу кӕрдӕг дӕр нӕ уыди. Мӕнӕ бакӕсут, пожалуйста, иу кӕрдӕг дӕр нӕ иу кӕрдӕг дӕр. Цӕмӕн у афтӕ? Зӕ бакӕнын байдон, мӕнӕ ерын. Бахуым сӕ кӕнын, ерын сӕ бахуым кӕнын. Ӕмӕ сӕ стӕй ноджы уалдзӕг дӕр бахуым кӕнын. Стӕй сӕ бойтау, слыстӕгӕй ка фрезӕй, мӕ бойтау, стӕй дӕ хъус дар, кӕд сзойджысты, кӕд хъӕуджы тохмӕ кӕнӕн, уый. Мӕ дӕхимӕ техника куы нӕ, уӕд хой уымӕн арӕйт. Сезонни куыст вӕййын бойдомӕ. Ушӕсӕджы куы нӕ стохмӕ кӕнӕн, картоф не рзаджы, низы. Ацы аз ма Сурен бацархайдта йӕ райгуырӕн хъӕуы йӕхицӕн хӕдзар самайын ӕмӕ йе ркӕнгӕ тыллӕг кӕм ӕфснайа, ахӕм ӕфтауцдон саразыныл. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Куымӕридтаты Фатимӕ, информаци рауагъд абон. Дзауы районы уагъд ӕрцыд ирон энциклопедийы «Осетия и осетины» автор, национ преми «Нарты фӕткъуы-йы лауреат Челехсаты Хъазыбегы цытӕн турнир шахматтӕй. Ерыстӕ уагъд ӕрцыдысты иуӕндӕсӕм хатт, ӕрвылхатт дӕр сӕ хайад райсынц республикӕйы иууыл тыхджындӕр шахматисттӕ. Ныр дӕр та дзы сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой 10 командӕ. Уыдон нымӕцы Цӕгат Ирыстон-Аланийы Горӕтгӕрон районы командӕ, кӕцыйы сконды архайдта ацы республикӕйы адӕмон артист Къуыллыты Сергей. Фыццаг хатт ам нӕ дӕн, уже дыккаг хатт. Иу цалдӕр азы раздӕр уыдтӕн ӕмӕ уӕд фыццаг бынат ӕрцахстам. Ацы турнир мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Мах тынг ӕхсызгонӕй ӕрбацыдыстӕм ардӕм, ома ахъазӕм нӕхи равдисӕм не фсымӕртимӕ. Мӕ ахӕм турнир тынг хорз у, мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Республикӕйы шахмӕтты федерацийы президент Саулохты Георгий куыд банысан кодта, афтӕмӕй ацы турнир стыр ахъаз у республикӕйы шахмӕтты рӕзтӕн, уый йӕхӕдӕг дӕр хъазыд ерысты. Турнир Казбека Челехсата, который проводит его каждый год, один из самых значимых турниров в нашей республике, командный турнир. Здесь принимает участие общественность нашей республики, районы нашей республики. И почти каждый год к нам также приезжают, что немаловажно, команды Северной Осетии. Атмосфера очень хорошая, по спортивному хорошая борьба идет. Значимость турнира трудно переоценить, потому что привлекаются самые такие слои населения, самые разные. И это очень сильно способствует популяризации шахмат в дальнейшем в нашей республике. Ерысты уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ командӕтӕ дихгонд уыдысты дыууӕ дӕлкъордыл. Иуыл цӕттӕдӕр разындысты паддзахадон университет ӕмӕ Горӕтгӕрон районы командӕтӕ ӕмӕ фембӕлдысты финалы. Партитӕ рауадысты ӕндыгъд. Фыццаг уал хъазт фӕцис ӕртыккаг фӕйнӕджы фарсмӕ. Уым хыгъды размӕ рацыдысты цӕгатирыстойнаг шахматисттӕ. Фӕлӕ дыккӕгӕм фӕйнӕджы фарсмӕ паддзахадон университеты минӕварӕн бантыст хыгъд сӕмхуызон кӕнын. Турниры уӕлахиздзауы ном бӕрӕг цыд фыццаг фӕйнӕджы фарсмӕ, фӕлӕ хъазт фӕцис ӕмдыхӕй. Уымӕ гӕсгӕ ерысты организатортӕ сфӕнд кодтой дыууӕ командӕйы дӕр турниры уӕлахиздзаутыл банымайын. Ӕртыккаг бынат та бацахста Знауыры районы командӕ. Ерысты хайадисджытӕн раарфӕ кодтой Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Джиоты Андрей, Самарайы областы Адӕмты цӕдисы сӕргълӕууӕг Хуыгаты Рустик ӕмӕ паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадим. Ерысты хайадисджытӕн бузныг загъта ӕмӕ турнир куыд фӕзынд, уый тыххӕй радзырдта, ерыстӕ кӕй номыл цыдысты, уый Чилӕхсаты Хъазбег. Бӕрӕгбонтӕ бирӕ иуылдӕр абон ардӕм чи рцыди уыдонӕн. Осы турнир куыд фӕзындис? Мӕ дыккаг чиныг куы рацыди, уӕд машинӕйы ӕрбасӕвӕрд. Мӕ мӕнӕ Сослан чи у, Салахоты Ви уыдис спорткомитеты хицау. Ну, Шагат Ирыстоны мӕнӕ уыцы премиятӕ здӕхтӕ куыддӕр мӕ слёвтӕ журлӕ Шагаты дам дын хӕуыс хъуыддӕгтӕ розенчнӕ мӕ дам мох та ды зоглӕг дӕ, мӕ стӕй аскъуыдни рымысыдысты. Челехсаты Хъазбег ма йӕ чингуытӕ балӕвар кодта къорд хъазӕгӕн, афтӕ ма призтӕ радта турниры иууыл асдӕр хайадисӕг Къӕбулты Григорий ӕмӕ ӕвзонгдӕр шахматист Болататы Заринӕ. Хъазбегӕн йӕхи та схорзӕхджын кодта Зассеты Владимир. Хорзӕхджын ма рцыдысты турниры уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.